Herkese selamlar. Bugün sizlere Kozalak Diyarı'ndan gelen ürünlerimi göstereceğim. Özellikle kış aylarında hiç öksürüğüm geçmiyor diyenler var mı aranızda? O zaman hemen kozalak pekmezini tavsiye ederim. Hemen kozalak pekmezinden içiyorum karşınızda. Tadı çok güzel. Böyle çam tadı, nanemsi ferah bir tadı var. Çok güzel, öksürüğe birebir iyi. Ve Kozalak Diyarı'nda kuru dolmalıklar da mevcut. Taptaze, kurutulmuş ev yapımı lezzetinde bir de doğal tarhanaları var. Ve son olarak incecik, taze uç yapraklar mevsiminde toplanmış ve salamura edilmiş. Bununla da harika yaprak sarmalar yapabilirsiniz.